بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Боккъала хастам АллахӀан бу. Вай Цунна хастам бо, вай Цуьнга гӀо доьху, вай Цуьнгара гечдар доьху. Боккъала цу АллахӀа нисвинарг гала а воккхур вац цхьаммо. Цу АллахӀа галваьккхинарг нисван вац цхьа а. Боккъала вай тоьшалла до и АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хиларца. Иштта вай тоьшалла до Цуьнан элча Мухьаммада Цуьнан лай хилар, Цо ваийтина пайхамар хилар. Дала сийлахь долчу аятехь боху: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман диллина нах, шу Делах кхерийла кхера ма-деззара, шу далне ма дала а ма вала бусулба долуш бен. Иштта боху Дала: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ХӀай ийман диллина нах, шу Делах кхера нийса дерг бен ала а ма ала. يصلح لكم أعمالكم, аша нийса дерг алахьа, шу Ӏамалш Дала бисийр ю шуна. ويغفر لكم ذنوبكم, шу къиношна гечдийр ду. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Боккъала АллахӀан, Цуьнан элчан муьтӀахь хилларг Дала цунна боккха толам лур бу. АллахӀа тӀаьхье беркате йойла. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.